English words for programmers. プログラマー向け英単語。カスタマイズする。Customize. Customize. Customize. 損害、ダメージ。Damage. Damage. Damage. ダッシュボード。Dashboard. Dashboard. Dashboard. データ。Data. Data. Data. データベース。Database. Database. Database. Vet, English, just ins and outs.